Sa mga pangenot na bareta, babay gadan kan madiskwido ang piglulunada na motorsiklo sa Santo Domingo, Albay. Lalaki gadan kan makuryente sa Sorsogon. MV Hanseatic Nature Cruise Ship kan German Cruise Line na hapag-lead cruises nagduong sa pantalan kan Legazpi City. Asin, duwang solar power water supply system as in multipurpose building project ang Ako Bicol Party List sa Legazpi City pig-inaguraran. Maray na hapon, Lunes, primerong aldaw kan bulan ni Mayo taong 2023. Uninan mga baretang Tatak Bicol. Madadamugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalles, dead on arrival ang sarong 27 anyos na babayi kan madiskwido ang piglulunada ng motorsiklo sa Santo Domingo, Albay. Pagharurot kan motorsiklo na subuot pigmamaneho man sana kan ilusyon kan biktima nahagop sa CCTV. Ang bilog na detalyes ihahatod ni Nomer Corporal. Hagop sa CCTV footage kang Barangay Santa Misericordia kan Santo Domingo, Albay ang nangyaring aksidente na kinaimbweltuhan ning sarong motorsiklo asin tricycle pasado alas 5 ning hapon kan Sabado, Abril 29. Sa video, mailing pa ang pagharurot kang motorsiklo asin ang ginibok aning mga pag-overtake maski ni ang nasa double yellow solid lane. Sa impormasyon, gikan Malilipot, Albay, maliko sa wala palaog sa sentro poblasyon ang tricycle, mantanggikan sa tiwi ang motorsiklo, asin pauli na kuta sa syudad ning Legazpi, kan mangyari ang aksidente. Kung saan mailing man sa video, ang pagkakasabit kang backride sa walang partikan tricycle, rason sa pagkakatalbo kay ni sa tinampo. Binisto ang backride na si Jessa Rosin E. Asaytuno, 27 anyos asin residente kang Barangay Humapon, Legazpi City, na pigdeklarang dead on arrival. Mantang binisto naman ang driver kang motorsiklo na si Michael Llorera, 26 anyos kang Barangay Mabini, Daraga, Albay, asin pigsasabing ilusyon subot kang biktima. Ang 60 anyos na driver kang imbweltong tricycle na si Manuel Bulante asin Barangay Kagawad kan Barangay San Isidro kang parehong Banwaan. Hasta ngunyan, bigla pa siya sa pangyayari. Halos nga ni, ang dalagang kuluway-luway na. Kami nakatutok na sa kuya. Pag side mirror ko, dahil pa itong motor. Sa sobrang rabas talaga, binulaga niya ako. Tapos garin na taraka man sigawad ka na utong truck na itong nadakulaon naman na sa inutan ko na pagkakanlikodan ko. Nagpasiring. Nagmangno ako, puminutok na sana ako. Dahil ko nga ni aram na may babae pala na sunod siya. Kung dahil nag-rebook ang mga tao, ay ngaya, tinalbo. Pagkiling ko, yung babae. Sabi ko nga ni. Sigun sa Santo Domingo MPS, accident-prone area ang lugar. Importante man ang pagsunod sa batas trapiko, nga ni maibitaran ang mga siring na aksidente. Ang negligent driver naman dito ay yung talagang motorcycle driver kasi nga doon sa pack na no overtaking lane yun. At makikita mo naman yung tricycle ay nag-signal light, left signal light, and even nag-extend pa ng kanyang left hand as signaling na magliliko siya pakaliwa. Sa pangyayari, absuelto ang tricycle driver. Alagad pwede sir na maatubang sa kasong reckless imprudence resulting in homicide and damage to property ang driver kang motorsiklo. In kaso magsaangat ning kaso ang nabay ang pamilya kang biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Hanseatic Nature Cruise Ship nagikan pang Germany nagbisita sa pantalan kan Legazpi, Kasuodma. Detalye sa istorya ni Carmelo Balla. Sa sarong pambihirang pagkakataon, pantalan kan Legazpi City ang naging first port of call sa Philippine expedition kan MV Hanseatic Nature Cruise Ship. Lunad ka nasabing luxury cruise ship ang nasa 180 German passengers asin 250 crew members. Amay kasuudma, Abril 30 kan inian magduong sa nasambit na pantalan. Saro sa mga amay na nag-abang sa pag-abot kan MV Hanseatic Nature Cruise Ship, iyo si House Committee on Appropriations Chair
asin ako Bicol Party List Representative Elizalde. Kaibanan si dating kongresista Attorney Alfredo Garbin Jr. Sigun kay ko, magiging sulit na agad ang pagbisita kan mga turista, lalo na kung pupurbaran ang mga pigbibidang pasyaran asin pagkakan kan probinsya, bagay na makakatabang mandaang gayo sa ekonomiya. Very clear evidence na kailangan po talaga natin matapos and magawa. Nagawa na natin yung international airport. Dati wala rin naniniwala na magkakaroon tayo ng international airport. Buti na lang na nagawan to ng feasibility study and nagawa kagad. Ito naman. Si Jessica kansarong travel agency na nakatoka man sa pag-asikaso sa mga lunad kanasambit na international cruise ship ug maman sa pag-abot kan mga turista. Could be done means Legazpi is ready or Albay is ready to work together to say, hey, look, we have these international guests, we have a cruise ship, let's work together, let's fix everything up, let's make ourselves ready. Mientras tanto, apuera sa Legazpi, kasabay man ang daraga asin kamalig sa mga pigbisita kan mga turista. Matapos na malibot ang iba pang lugar sa nasyon, madiretso na nasambit na barkong pasiring sa Taiwan, Japan asin South Korea. German cruise line na Hapag-Lloyd Cruises ang tagsadiri kaini. Taong 2019 kan mabilog ang MB Hanseatic Nature cruise ship. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Sa katakod na bareta proyektong International Cruise Ship Terminal kanako Bicol Party List, posibleng maging operational na sa laog nin 5 sundo 10 taon pa. Pagkakabalik kan nasambit na proyekto sa listahan kan International Cruise Destination, posible man subuot sigun sa partido. Nagbabalik si Carmelo Balya. Hindi, doon yan sa kabila. This one, expansion ng PPA. 5 sundo 10 taon piglalaoma na magiging operational na ang Legazpi City International Cruise Ship Terminal. Inian pigbiklad ni House Committee on Appropriations Chair asin ako Bicol Party List Representative Elizalde. Kasabay kan pagbisita sa Udma, Abril 30 kan MB Hanseatic Nature Cruise Ship sa syudad ng Legazpi. Sigun kay ko ang mga siring na pagbisita ng International Cruise Ship sa syudad, ang saro sa mga dahilan ni dangani ibusol ninda ang nasambit na proyekto. Apwera sa magiging mauswag kaya ang industriya ng turismo sa probinsya, madaraman subuot inin mabaskog na ekonomiya. Kaya naman padagos dan sa indang pag-inguwa na inian ma-realizer na. This is a very clear evidence na kailangan po talaga natin matapos and magawa. Nagawa na natin yung international airport. Dati wala rin naniniwala na magkakaroon tayo ng international airport. Buti na lang na nagawan to ng feasibility study and nagawa kagad. Kung maging operational na laoman subuot, ang pang world-class na serbisyo kan nasabing edipisyo, na dakulang bagay man daangani mabisto pang lalo ang probinsya, urog na sa luwas kan nasyon. From the Eastern Pacific, tayo ang pinakauna. Kita ang pinakamainot na landing area on the Pacific area. So again, let's pray for the Bicolanos. Malaking bagay ho sa tourism, jobs for the entire country and especially for our kababayan, mga Bicolano. Ito na ho yung sinasabi ho natin 20 years ago na wala hong naniniwala na masyado tayong malaki mag-dream. But keep on dreaming and nare-realize ho natin ang effect nito pagdating ng panahon, which is 920 million ang ipigtagamang pondo sa nasambit na proyekto na nasa lindong kan Build program ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Tagbilaran City sa probinsya ng Bohol ang pinakaenot na syudad sa nasyon na nagkaigwan ng international passenger cruise ship, asin panduwa naman ang syudad ng Legazpi. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Lampas 8,000 na bakanteng trabaho pig-uprisir sa job fair kan Dolly Bicol katakod sa selebrasyon kan Labor Day. Detalye sa istorya ni Carmelo Balya.
Inamayan ni Eric kami ang pagpasiling sa sarong dakulang mall sa syudad ng Legazpi kasabagong aga. Nagbabaka sakali kaya siya na makakuha ng trabaho sa job fair kan Department of Labor and Employment o DOLE Bicol. Istorya niya, dain niya natapos ang sayang pagklase. Alagad pursigido da siyang magkaigo ng trabaho, kaya tsatsagaan niya daan anggad ang pagpila digdi. Kasabay ka ini balon nyaman dan positibong mindset na mauli siyang may trabaho na. I know na hindi naman po talaga lahat ng companies is bumabase sa kung ano yung tinapos mo sa pag-aaral. Nasa perseverance mo naman po yun and kung ano din yung skills na kaya mo para makapasok ka sa job na yun. Si Rocky 4 na bulan ng unemployed, amay na natapos sa pag-apply. Mahalat-halat na sanada siyang apudan kan mga kumpanyang pigpasahan niya ng aplikasyon. Diligent naman po sa work and fast learner po ako sa kahit anong trabaho po. Sigon sa DOLE Bicol, lampas 8,000 na bakanting trabaho ang pig-opiser ninda sa nasabing aktibidad. 50 employers ang nagbali sa job fair, kabali na digdi ang local companies as in overseas recruitment agencies. Ang pakiusap ko sa manggagawa, maging matyaga kayo magpa-interview. Huwag kayong mamili na isa lang hanggat wala kayong nakikita ang trabaho para sa inyo. Magpa-interview kayo. Maraming maluluwag na mesa. I-try nyo. Ang nasabing job fair parte kan Labor Day celebration kan DOLE Bicol. Kasabay kan selebrasyon, pigpagirumduman ni Kampita ang derechos kan lambang obrero asin mga benepisyong dapat itaokan sa indang employer. Kung may mga usapin kayo, pwede pong makatulong ang DOLE. Kung may issue sa communication, pwede kayong makatulong. Pakiklaim na lang po para dito magkasundo sa kayo at stage hindi po. magkaroon ng Ayan. severance. Also, meron po palang Mientras tanto, pighirasman kan direktor na nagbaba ang unemployment rate sa Bicol kumpara sa pagtaraid na riyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Baya. Lalaki gadan kan makuryente sa Sorsogon. Asin nagkapir ang proyekto kan ako Bicol Party List pig inaguraran. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalikan ako Bicol Online TV. Gadanan sarong lalaki matapos na makuryente, mantang namumutol nin butong, nagagamiton ko na sa sarong lamayan sa Sorsogon. Detalye sa istorya ni Nomer Corporal.
Gadan ang sarong lalaki kan makuryente mantang nangunguaning butong sa Barangay Poblasyon Castilla, Sorsogon, alas 9 ning aga kang Biyernes, Abril 28. Sigun kay Edgar Ardales Jr., pamayo kang MDR Remo Castilla, binalo pa man danindang ECPR ang biktima, asinidara sa pinakaraning ospital, alagad dain na uminabot pang buhay. Sa impormasyon, dain nariparo kang biktima na may nakadukot na live wire sa butong na pigpuputol ka ini na nagresulta sa iyang pagkakakuryente. Fresh baga sir, o pag fresh pa, meaning may nagtutuloy pang tubig. Kaya ito po sa nangyari. Ito po ang report or nakaabot sa muya na report based sa logbook ni. Talagang medyo iba na ang sitwasyon. So immediately, nag-conduct CPR yung tropa. Siguro ko mga nakaduwang cycle pa siguro ko sinda, and nag-decision sa tropa na after perang cycle na day po, day man na-revive, diniretso girarainindang idara sa nearest hospital, baka for further assessment kang mga doktor sa CDH or Castilla District Hospital. May mga pag-iriba man subot ang biktima na maswerteng dai manadamay sa insidente. Pag nakukuryente ang sarong tawo, inot na inot sir, di ka primero magduot duman mismo sa nakukuryente. Dakulo na pagi. Pwede sir na kumuha ka ki non-conductor na pwedeng kahawi sa iya, hali duman sa pinagkakakuryentehan niya. Kung nasa lawgang kuryente, nasa lawgang harong, of course, main switch mo nang dapat na i-off ta para at least kahit papano yung daloy kang kuryente sa lawgang harong maputol. Sa presente, nakapatente na ang bangkay kang biktima sa sindang residensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Mga proyekto kan ako Bicol Party List sa norte asin sur na porsyon kan syudad ni Legazpi Pig inagurarana. Detalye sa istorya ni Carmelo Balya. Pinanginota ni House Committee on Appropriations Chair asin ako Bicol Party List Representative Elizalde ko ang inaugurasyon kan proyekto nindang solar-powered water supply system asin multipurpose building sa Barangay Cagbacong, Legazpi City kan Biyernes, Abril 28. Sigun sa kongresista, obheto kan mga nasambit na proyekto na mapagian ang buhay kan sa iyang mga kababayan, asin laom niya na ang mga ini ang mapangatamanan kan sa indang mga benepisyaryo. So very important po ang tubig and other social services. So sugabos na dahil pa pong patubig, lang kasi for every barangay, ang instruction mi po kasubang isa mo yung mga coordinator, mag-coordinate sa and mag-check sa mga barangay. Dahil na maghalat na makiulay, kundi kita na mag-check mismo kapag pangangaipok ang bawat barangay, sitio, purok na dahil tubig. An pamayokan Cagbacong High School labian pagpapasalamat sa partido na dagos ng narealisar ang dati pangiturogan sa naman nidang multipurpose hall. Para po sa ako Bicol, ini po napakagandang proyekto para sa mga eskwelahan. At least it's a big help para po sa samuyang mga activities na kung saan para po ini sa development kan mga aki. Maginan punong barangay kan Bangkiruan, Legazpi City na si Crispin Butin, ugmama na nakaabot na sa indang lugar ang solar-powered water supply system kan partido. Salamat kay kong Saldico, salamat mo kay kong Pido. Dakulao na bagay kasi dakulo na project, may mga road opening, may mga school, building, may unyan, water system, saka ini multipurpose building, kaya dakulao na bagay, asin igwapang ayuda. Sa parehong aldaw sunod man napig inaguraran ang multipurpose building sa Barangay San Joaquin, Legazpi City. Sa ako Bicol Party List na samuyang ingatan ang building nani. Apwera kay ni may mga ipigtaupang pakonsuelon partido sa lambang senior citizen sa Cagbacong, Bangkiruan asin San Joaquin. Salamat sa ako Saldico, ako Bicol. Asigurasyon kan partido padago sidang maisip din mga programa asin proyekto na mapagian kan buhay kan mga Bicolano. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Maniba-ibang talento pigbida sa Pandan Festival sa syudad nin Legazpi. Ang mga eksena dala nun ta sa istorya ni Nomer Corporal. Kung talento man sa ng pagurulayan, aba syempre, day mapauri kitang mga Pinoy dyan. Kung pambato sa human beatboxing, igwaman kita kaan. Sa fire dancing, igwaman.
sa karantaan asin baraylian pa daw? Kaya naman sa Padang Got Talent, ang talentadong individual na ini ang nagtiripon asin nagpatribayan. Sigun kay punong Barangay Harold Benvenuto, kan Barangay Padang Legazpi City, ininang ikatulong taon kang nasabing kompetisyon. Parte day ni kan sa indang kapiestahan na pigsisilibrar tuyong ika-6 kan Mayo. Apwer sa makapagtaong kaugmahan, o beto mandaan ninda na maipabisto pa ang Pandan Festival sa pagtaraid na probinsya maging sa luwas kang reyon. Very happy because this is another legacy for our community na kung saan primero na darami ang kaugmahan sa tuyong barangay, pangalawa naipamidbita kung ano ang kaugmahan sa festival activities ng Barangay Padang asin naging paagi ni para mas mamidbidan ang pagiging esensya kang simbolo kang pagbangon ng Barangay Padang. 11 grupo gikan sa manlain-lain na lugar sa reyon ang nagbalis aktibidad. Sa uri, ang DM Farm kang Ginubatan Albay ang naguli kang kampyonato. First runner-up naman ang Fire Aces nagikan Legazpi City. Second runner-up ang Calle 13 nagikan Malinaw Albay. Mantang third runner-up naman ang Greggy Beat nagikan pang Laguna. Maraming salamat po sa Barangay Padang. Sa mga tao dito. Nakaka-overwhelm. Mientras tanto, apwera sa Padang Got Talent Year 3 Extreme Edition, an SK Council kang nasambit na barangay, an padagos man na pagkondukta ni mga tournament, nga ni magiya ang kapwa hobenes, pasiring sa mabaskog na salud, asin mairayo sa maraot na bisyo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Asin yan ang katripunan kan mga baretang tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!